Autoridade Munisípiu Dili sei muda sai negosiante sira ne'ebé fa'an sasán iha moru laran iha Kampung Baru. Atu hamenus engarrafamentu no asidente tráfiku iha selebrasaun loron Natál no tinan foun 2023, emprezáriu timoroan Ricardo Cardoso Neo servisu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili oferese rai ektare ida hodi loke bazar baratu iha moru laran área Kampung Baru ho durasaun tempu fulan ida, hahú husi loron 15 fulan Dezembru tinan 2022 to'o loron 20 fulan Janeiru tinan 2023. Objetivu atu fasilita vendedór ki'ik sira bele hetan rendimentu iha loron Natál no tinan foun, maibé to'o agora vendedór balun sei kontinua fa'an iha fatin refere. Tanba ne'e rai-na'in koordena ona ho Autoridade Munisípiu Dili atu hasai vendedór sira hodi hamamuk fatin refere, nune'e rai-na'in bele halo investimentu seluk. Nia tenke sai, tanba ida-ne'e kan ami fó kan husi inísiu kan komitmen ona. Ya, komitmen ba panitia ba hotu-hotu katak ida-ne'e uza ba 30 e tal dias. Ami fó aumenta loron tan, mak ne'e ona, labele prolonga tan, tanba ida-ne'e kan hanesan be sementara para hanesan uza ba hanesan halo merayakan be menyambut tinan foun ho Natál. Di'ak ka lae, fó tiha ona Distritu Dili. Tan momentu ami komesa halo inisiativa ida-ne'e mós fó tiha ona Distritu Dili. I ami fó ona karta Distritu Dili, Distritu Dili maka haree ida-ne'e i tuir buat ne'ebé iha, i ami-nia direitu ka lae. Ya, i depois sira mós la barak mai hanesan kalan, baru sai fa'an liu hanesan mai numbang de'it, hanesan saida de'it, ya. Maibé orsida tan ami taka ona la fó tan. Antes ne'e, vendedór sira ne'ebé fa'an iha moru laran Kampung Baru ne'e prontu atu koopera ho Autoridade Munisípiu Dili hodi sai husi fatin ne'e. Maibé Autoridade Munisípiu Dili tenke kria kondisaun di'ak, nune'e sira kontinua halo negósiu hodi sustenta moris loroloron. 15 de dezembro to'o, dia 15 de dezembro de 2022 to'o dia 15 de janeiro de 2023. Dengan fatin ne'e tenke taka ona, hamamuk ona, maibé to'o ohin loron la iha imediatu mós mai, ami hein mós komisaun mós la mai, autoridade lokál ida mós la mai, munisípiu husi Dili nian mós la to'o iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami lamenta ho fatin, buat sira-ne'e. Ne'ebé ami hein to'o wainhira mak ba husi ita-nia maluk husi autoridade lokál, ita-nia parte balun husi governu, husi munisípiu Dili to'o mai para bele mai fatin ne'e para bele hato'o netik liafuan ruma mai. Ami atu muda ne'e, muda loos fatin ne'ebé. Tau fatin seguru ruma para ami bá ne'e ho hakmatek. Tanba ami lakohi sasán barak ona, osan barak ona fatin ida-ne'e. Depois ami to'o sasán, agora, osan la iha tan. Agora atu maluk sira koitadu, imi ferik sira. Atu hola tan osan, atu hola sasán mós osan la iha. Koitadu sira atu buka osan tan iha ne'ebé. Munisípiu Dili antes ne'e fó ona karta ba vendedór sira hodi hamamuk fatin ne'e. Maibé vendedór balun sei kontinua fa'an sasán iha fatin refere. Madalena da Cruz, Abraão Amaral, GMN.